Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 30 tarík Marc 2017, bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Murát giyé diyére mari adá forainna goijjé Lungthínge. Adamabazi goríbo hoi hóbor nelai dórer manúic. Arob dec ókkolor ijlasot eteraz zahér goijjé Ruáingar mamalalla. Cóktor mazé MV kardor faida dahái gosaibar kucíc. Hóboror tofsil. Budirongor elaka Tobéitong hodé Kiyazingya farar janab Nur Islamor fua 28 bosóijja janab Cómsul Alom gella háilla murát dargúa thena háitto giyé diyére Lungthínge dóri mariyéne adá forainna goijjé buli hóbor doiya ekzone hóbor diyé. Janab Cómsul Alomoré murár dhálarere Lungthínge dóri nahókot maijjé dé, zibar gal sábaddé dañt báñgi giyói, bútore zokom fai galottí lou neledde hálotot gella háilla hazinna 4gúa baze faijja ókkole tuwai ainné. Basé né nabasé hoi nofaredde e hálotot elac goríbolla kucíc gorá zar buli yó hoiyé. Budirongor uttore Meyu hálor aga Tong Bazaror elaka Tomi hodé Tami fara edde oinno fara ókkolot adumabazi goríbolla talim der hoi manúic ókkol dóri bon gorí raikké. Ítarar loi midiya ókkole zai sual juab goijjé diyére bicí icca adumabazi loi taaluk asé dé honó ekkán hoi nofare ar honó baza nai dé yían hoi faijjé. Mute ek zagar mazé ziíne hámica musolman ókkoloré tong goré, ítarar difálla nizor difár kela kungfu karate cíkedde lot faiyé, ziín Bormát nocíkedde bicí hóm. Musolman ókkol baade oinno koum ókkolottí cíkibar fura ijazot asé. Íinot honó kanunor kélaf no de tolla mukaddima yó no bone buli midiyar elanoré loi tojrubakar ezzone boyan goijjé. Nahókot 17 zon loti dóri bon gorí rakí Budirongor adalotot mukaddimar karwai goríbolla tuli diyé, ziyán midiyar zoriyar hóbor mozin hóbor faa giyé. Arob dec ókkolor 28 baror ijlas uggúa Urdon hodé Jordanot goijjé, zibá gelle háilla hótom óiye. Arob dec ókkol beggúnor nomainda ókkol ijlas ibár mazé házir accíl. Ijlasor mazé Arakanor hóm abadi Ruáingga musolman ókkolor kélaf Bormaye zedún attiyacari gorér, insaniyotor kélaf jurum ókkol gorér, íinor babote bicí eteraz edde bezar zahér goijjé. Duniyait zere zere insani hókor kélaf karwai ór, iín tiya goráibolla hókumot ókkole zimma loibolla edde aicá zabar torika loi ar ain kanunor torika loi asór ofan karwai goríbolla dec bidecor somaj ókkolore yó zor diyé. Cóktor mazé gelle háilla immigrationor adikari ókkol, hifazoti intizami ókkol edde hókumotor idarar hasti ókkole hókumotor hañsarit Ruáingga ókkol loi boirok uggúa goijjé. Boirokot MV kardor babote faida ókkol dahái MV kard kobul goríbolla kucíc goijjé. Ar agellóti decóitta kard hásil goijjé asé dé ítarare gulabi kard Bangali nam loi diya zaibo, ítarar fuzzi ókkolottí MV kard dóra foribó buli adikari ókkolor torfottí hoiyé. Ruáingga ókkole yó 1982 niyomoré kobul nogorí baade uddá niyom ibá mozin sual goijjé dé íinor juab di nofari boirokoré hótom gorí diyé buli házir accíl dé inti ekzone hóbor zanaiyé.